M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi siku lachitatu pa 1 January mchaka chino cha 2025, ndi chaka chatsopano. Timthokoze Mulungu wakukulu kuti talowa mchaka chimenechi. Ichi ndi chaka chatsopano, tiyamike Mulunguyo walola ife kulowamo mchaka chatsopano. Mawu amene mpingo watipasa kuti tigawane lero, mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri chapter cha 6 ndime ya 22 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Melvis Kaponda wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya mutu wa 4 ndime ya 4 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Flyton Sinoya wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 2 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande kuchokera ku St. Agnes Mlombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Ndipo mu mpingo wathu leroli mpingo umatipasa siku la lero kuti likhale siku lopempherera mtendere pa dziko lonse lapansi, World Day of Peace. Mawu a m'buku la Numeri. Chauta Mulungu adati kwa Mose, uza Aaroni ndi ana ake kuti azidalitsa ana a Israeli motere. Chauta Mulungu akudalitseni ndipo akusungeni. Chauta Mulungu akuyang'aneni mwachifundo ndipo akupatseni mtendere. Umu ndimo mmene adzatchulira dzina langa pakati pa Israeli, ndipo ine ndidzawadalitsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya. Abale, nthawi itakwana, Mulungu adatuma mwana wake. Mwanayo adabadwa mwa mkazi, ndiponso adabadwa woyenera kumvera malamulo a Mose. Adachita zimenezi kuti akaombole amene anali akapolo a malamulowo, ndipo kuti potero tisanduke ana a Mulungu. Pofuna kutsimikiza kuti ndinu ana ake a Mulungu, adatumiza Mzimu wa mwana wake m'mitima mwathu, ndipo Mzimuyo amafuwula kuti, Aba, ndiye kuti Atate. Motero sindiwenso kapolo, koma mwana. Ndipo popeza kuti ndiwe mwana wake, Mulungu adakusandutsanso mlowachuma wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Angelo atachoka, abusa aja adapita mofulumira, nakapeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhandayo atagona m'chodyera ng'ombe chija.
Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene mngelo adawawuza za mwanayo, ndipo onse amene adamva adadabwa ndi zimene abusawo anali kuwasimbira. Koma Mariya adasunga zonsezo namazilingalira mu mtima mwake. Ndipo abusa aja adabwerera ali kuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene adamva ndi kuziona. Zonse zinali monga momwe mngelo uja adawawuzira. Patapita masiku 3, nthawi idakwana yakuti aumbale mwanayo, ndipo adamutcha dzina lake Yesu, ndilo dzina limene mngelo adatchula Mariya asanayime. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero monga ndanena poyamba kuti ndi siku loyamba la chaka chino cha 2025 pa 1 January. Ndipo pa chizungu amanena kuti a new year is a chance for a new start. Kapena tinene kuti chaka chatsopano chimatipasa mwayi woti tiyambenso zinthu mwatsopano. Chaka chatsopano chimatipasa mwayi woti tiyambenso zinthu mwatsopano. Lero pa siku loyamba la chaka chatsopano ichi cha 2025, poyambirira tiyeni tinene zikomo kwa Mulungu. Timuthokoze Ambuye Mulungu wathu, mphambe na malenga, chauta, chiuta. Lero titakunena kuti kumwamba kudyere nyama zatswai. Mayamiko ndi matamando zipite kwa Mulungu wathu kumwambako. Ndipo mawu amene tinganene ndi zikomo ndithu. Mpingo wathu pa siku loyamba la chaka chatsopano umatipempha kuti tipereke nsembe ndi mapemphero kudzera mu uneneri wa amayi Mariya. Chifukwa chiyani? Chifukwa chonena kuti amayi Mariya ndi mfumukazi ya mtendere. Ndipo monga ndanena kuti poyambirira tinena kuti lero ndi World Day of Peace. Ndi amayi Mariya being mfumukazi ya mtendere, mpingo umatipempha kuti tipereke nsembe ndi mapemphero kudzera mu uneneri wa amayi athu amenewa, amayi Mariya. Chimodzimodzinso ngakhale malamulo a mpingo canon number 287 paragraph 1 ikunena zimenezo kuti atumiki mu mpingo akuyenera kulimbikitsa za mtendere. Based on justice. Clerics are to foster peace and harmony based on justice. Ambuye athu Yesu Khristu ndi Alpha ndi Omega. Ndekuti iyeyo ndiye chiyambi komanso matsiriziro. Ambuye Yesu amene analipo, amene alipo, ndipo azakhalapo mpaka muyaya. Mpingo wathu umachipereka chaka chimenechi mu uneneri wa amayi Mariya kuti chaka chatsopanochi Mulungu atidalitse. Chaka chatsopanochi Mulungu atiteteze kudzera mu uneneri wa amayi Mariya, amayi athu, amayi a mpingo, amayi a mpulumutsi wathu, amayi a dziko lonse lapansi. Lero mwapadera tigawana mfundo zinayi. Ndipo mfundo yoyamba ndimafuna ndinene kuti kudzera mmawu amene tawerenga lero, mfundo yoyamba iniyo ndine monga ananenera amayi Mariya, inunso inenso tikuyenera oyambirira pa zonse timpemphe Mulungu kuti kufuna kwake kuchitidwe. Imeneyo ndiye mfundo yoyamba imene tifa kuti tigawane lero, kuti monga amayi Mariya adanenera kuti zindichitikire monga mwaneneramo. Let it be done to me according to your word. Kuti pamene tikuyamba chakachi Mulungu akhale pasogolo pathu. Mkhale oyamba Ambuye pa moyo wathu. God first. Mapulani athu, mapemphero athu, God alone
ndipo Mulungu yekha. Zonse zimene takonza zisogoleredwe ndi Mulungu, kuti mu zonse Mulungu akhale woyamba, tichite kufuna kwake kwa Mulunguyo. Imene ndiye mfundo yoyamba imene ndimafuna kuti tigawane, abale anga. Si bwino kuti tizinamizana kapena kuanamiza anthu ena kuti chaka chino mulandira zakuti. Ndi bwino poyambirira penipeni timusogoze Mulungu kuti kufuna kwake kwa Mulunguyo kuchitidwe pa moyo wathu, ndipo Mulunguyo atisogolere muzochitika zonse zimene tichite mchaka chino. Kachiwiri, tiyeni tiphunzire kumadalisana monga mawu oyamba amene anenera, mawu amene achokera m'buku la Numeri kapena chiwerengero, kunena kuti ifeyo tikhale zida zobweretsa madaliso kwa anzathu. Tikhale zida zobweretsa madaliso kwa anzathu. Mulungu akumuwuza Mose kuti umuwuze Aaroni kuti azidalisa ana a Israeli motere, azinena kuti chauta Mulungu akudaliseni, chauta Mulungu akusungeni, chauta Mulungu akuyang'aneni mwachifundo, ndipo chauta Mulungu imweyo akupaseni mtendere. Ndipo akunena kuti tikanena zimenezi Mulunguyo azatidalisa. Mchaka chimenechi ndi bwino tinene zimenezi kwa wina ndi nzake. M'banja mwanumo, abambo, amayi, ana, abambo mwauze akazi anu kuti Mulungu akudaliseni. Kapena mwachidule mutakuona kuti Ambuye akhale nanu, mukatero ndi kuti mukuwapempherera akazi anu. Chimodzimodzinso amayi a nyumbamo, dalisani bambo a nyumbamo mwanu, mwauze kuti Ambuye azikudalisani, azikuyang'anani, azikutetezani, akupaseni mtendere. Chimenechi chikhale chinthu chimene chinayenera kumalamulira moyo wathu. Kandi ife ansembe, atumiki a Mulungu, akhristu, ansembe alipo kuti adalise akhristu awo, akhale mlatho obweretsa madaliso kwa akhristu. Ndi chimodzimodzinso akhristu akuyenera kudalisa atumiki awo. Leroli ndikanakonda kuti ngati mulembe text, mu text yanu musalephere mawu amene waonera kuti Ambuye akudaliseni, Ambuye akutetezeni, Mulungu akuyang'aneni mwachifundo, ndipo Mulungu akupaseni mtendere. Mu text yanu zimenezo, kandi ana dalisani makolo anu, kandi makolo dalisani ana anu. Kachitatu, tikhale zida zobweretsa mtendere. Ino ndi nyengo ya Christmas, tisayiwale zimenezo, ngakhale lero lili pa 1, koma ndi nyengo ya Christmas. Ndiye kuti Ambuye Yesu Khristu amene wabadwa pakati pathu ndi mfumu ya mtendere. Choncho ifenso tikupemphedwa kuti tikhale zida zobweretsa mtendere. Chifukwa chake lero tikunena kuti ndi World Day of Peace, siku limene mpingo umapempherera mtendere pa dziko lonse lapansi. Abambo, makhalidwe yanu m'banjamo chaka chinochi muzipemphere kuti makhalidwe yanu akhale obweretsa mtendere m'banja mwanumo. Kusowa kwa chakudya kapena kusowa kwa ndalama, kusowa kwa chikondi, kusowa kwa zimenezi sizingabweretse mtendere m'banja mwanu. Ayi, amayi, ana, mukonde makolo anu, amayi mukonde abambo a nyumba. Zimenezi chikondi chikalamulira banja lanu zibweretsa mtendere pakati panu. Amayi Maria ngati mfumukazi ya mtendere, inunso amayi a nyumbamo muzibweretsa mtendere mu nyumba mwanu. Ana ndimafuna ndikambe ana, pali ana ena m'mabanjamo amakhala ana onyadisa kwambiri, kuchiyang'ana chimwana cha thanzi, chimwana cha nzeru kusukulu, cha nzeru za basi, chimwana chomveranso makolo. Chikabwera pa holiday kukhala ndi makolo, chimwana kumamvera makolo. Eti mwana wotere amabweretsa mtendere m'banja. Lero ndikunena kuti kupemphera mtendere, apempherere ana anu akhale ana anzeru, ana omvera, ana amene azabweretsa mtendere mu mtima mwanu kwa inu makolo, m'maso m'banja mwanu. Pali ana ena mwachisanzo, amayi ena amatha kubereka ana akazi, koma mwana uja ndikuzakula ndikuzakhala chimwana cha mkazi chooneka bwino, chimwana chochita bwino. Nokhala amenenso inu ngati makolo kumaopa mwana okhala wanu kuti chimwana chimenechi ndi changa. Mwana wamkazi wakhalidwe labwino, mwana wamkazi womvera, mwana wamkazi wanzeru, mwana wamkazi woziretsa, wozilemekeza. Mwana otere
amakhala mwana obweretsa mtendere m'banja la makolo ake. Inu andale muzipempherere kuti mukhale atsogoleri abwino. Ndipo andale ndi bwino muzipempherere inuyo andale kuti mukhale gwero lobweretsa mtendere m'dziko munomo ndi masapota anu onse. Chaka chino mwapadera cha 2025 ndi chaka cha chisankho m'dziko lathu lino la Malawi. Aliyense amene akupikisana pa mpikisano umenewu akufuna iye atapambana, koma tisayiwale kuti ndi mmodzi yekha amene azapambane posiriza pa 16 September chaka chino cha 2025 tikazapanga chisankho. Opambana azakhala mmodzi, kandi ku constituency kandi president akuyenera kuzakhala mmodzi. Inu amene muli atsogoleri, cholinga chanu chikhale chobweretsa mtendere, chifukwa mtendere ukapezeka pamenepo pazabwera chitukuko. Koma izi zoti tiziwa atsogolera achinyamata kuti aziyenda ndi zikwanje, palibe dziko limene lingatukuke ndi kubweretsa chitukuko pochita nkhondo. Palibe. Ndipo ngati iweyo ukuzimva kuti ndiwe mtsogoleri wa chipani cha ndale, ndi bwino uwathandize achinyamata mchipani chimenecho kuti kuzera mu nzeru zako, ngati uli ndi mtsogoleri, achinyamata apeze zogwira, apeze ntchito, apeze zowathandiza pa moyo wawo, osati kuyenda ndi zikwanje kuopseza anthu anzawo, kuopseza mtendere umene tikupempherera lerowu. Ayi, zimenezo ayi. Ndifukwa chake mu nyimbo ya fuko lathu la Malawi timayimba paja kuti gonjesani adani athu, njala, nthenda, nsanje. Panopo zikuonjezekerana, malo mwina kuti ne kuti gonjesani njala, nthenda, nsanje. Tithaso kunena kuti gonjesani njala, nthenda, nsanje, kuvuta kwa mvula, kusowa kwa fetereza, kusowa kwa mafuta. Zonsezi inu amene muli atsogoleri munayenera kumagwada pansi ndi kumapemphera kuti Mulungu agonjese zimenezi. Ndipo zimenezi zitakhala kuti zikupezeka m'dziko lathu, mutakhala kuti mukupezeka zinthu zimene zagonjesa nthenda, njala, nsanje, ndipo kuti fertilizer, mvula, mafuta zikupezeka, anthu akhala pa mtendere. Mukonde mtendere. Ndipo zikwanjezi tiyeni tiwaphunzitse achinyamata kuti azigwiritse ntchito pokaswa mphanje. Akaswe mphanje ndi zikwanjezo, akagwire ntchito ndi zikwanjezo, akalime ndipo akagwira ntchito ndi zikwanjezo, akakolole ndi kupeza chakudya kuzera mu zikwanjezazo. Osati chikwanje chikhale chinthu chochosa mtendere ndi kuchosa moyo wa anzanu. Ayi, muchite manyazi inu atsogoleri amene mukumanena poyera nkuna kuti ifenso sitingasiye za zikwanjezo poti munayamba ndinu. Kodi zoyipa amasatira mmesa ndinu amene mukusogolera. Ngati mukusogolera musogolere pa zinthu za mtendere, osati kuwasogolera anthu pa zinthu zoyipa. Ayi, ngati ena anapanga zoyipa simuyenera kutenga zitsanzo zoyipa. Ayi, chomalizira tiyeni tikhale pa chizungu ndinene kuti problem solvers. Ambuye Yesu pobadwa pakati pathu abwera kuzathesa mavuto athu. He is a problem solver. Ambuye Yesu has come to save us. He is a problem solver. Ifenso mchaka chimenechi tiyeni tizipemphere kuti tikhale othesa mavuto anzathu. Ukakhala munthu amene utabwerese mavuto pa moyo wa ena, uzimvere chisoni. Musakhale munthu obweresa mavuto pakati pa anzanu, pakati pa anthu. Abambo m'banjamo muzipempherere kuti mukhale problem solver m'banja lanu. Amayi achite solve ma problem a m'banja lanu. Ngati muli atsogoleri mupangenso chimozimozi. Musolve. Don't become a problem creator. Don't create problems for your family, for your country, for your nation, for your constituency, for your church. No. Mukhale problem solver. Kuti anthu azikulozani inuyo chala kuti mavuto abwerawa chifukwa cha mkulu uyoyo, mukamayenda anthu kumakuzumani kuti mavuto abwera chifukwa cha mkulu. Si zinthu zopasa ulemu ayi, si zinthu zopasa ulemu. Muzipempherere ndipo muzimvere chisoni ndi kupempha Mulungu kuti akuthandizeni kukhala a problem solver. Salimo number 20 verse ya 4 ikunena kuti Ambuye akupaseni zimene mtima wanu ukukhumba. Bwanji limene likhale pemphero lathu. Tipemphererane wina ndi nzake kuti Ambuye akupaseni zimene mtima wanu ukukhumba. Tilole Yesu alamulire moyo wathu.
Yesu akalamulira moyo wathu tikhala anthu ozesa mtendere m'banja lathu, mlimana mwathu, mu mpingo mwathu, mu chipani chathu cha ndale, komanso dziko lathu likhala dziko la mtendere pamene talola Yesu kusogolera moyo wathu. Mulole Yesu alamulire. Tipemphere. Ambuye, tikuti zikomo chifukwa cha chaka ichi ichasopano. Tikukupemphani kuti mutithandize kukhala zida zobweretsa mtendere mchaka chimenechi. Mutithandize kukhala anthu odalisana wina ndi mnzake. Tifunirane zabwino ndipo mutithandize kuti mu zonse tisogoze kufuna kwanu osati kufuna kwathu. Ndipo potero tidzatetezedwa ndi kulandira madalitso anu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.